Emang ada 7 bulanan versi Batak? Kayaknya nggak pernah aku dengar itu. Ima padohan ni akadongan tarsingot tu nalaho ulaun mabosuri manang managam haroan manang manggora pamuro. Di adat Batak semulai burtiad ni dainang nungabe masa be ulaun habatahon, masa be ulaun adat Batak. Pasahaton ulos todi ima dinalaho managam haruan. Jala ulau non sabtulna ulau dijebu don olana akana saripe don hula-hula naro simatua naro natoras ni nanaing inaon ro manopot hutani helana songon pabuahon naing pashaton tangiang dohot pasugabe dinalaho managam haroan buruna talumobi di managam anak manang buru pangguaran. Morotung pedipatupa ulau non dang sada keharusan non di adat Batak. Bui do daong, bui do diulahon. Mamereng situasi dohot kondisi ni yanakot dohot natoras don. Alana sipata dak tarbahen dia dan partikia dohot dauni jarak molo dikupang do helana dohot buruna. Ape natorasna simatua naon di kota Medan. Bekon marpikir na mada tarsingot tu si bahenon dohot lau sipatu paon. Alani dohot kok kawin akin mabosuri manang managam horoan dang namarikon ulonon. Alai boi do diulahon, boi do daong. Mamereng situasi ido nakin na hudo kok kami tu hamu amang. Jala memang dak pola dong siot tangon satu na asingon molutung pala si metuana pero do peribanna ba gawi jala horas ma. Imana boi pasat tami 7 bulanan versi Batak tuh ada tapi tidak sebuah keharusan. Horas ma.